A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai oc? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo aengx hoqc jienv naaiv Lu^te nyei sou mingh orqc. Ih hnoi mbuo daaih taux Lu^te Sou da'faam zaang da'yietv yiemc jiez gorn mingh wuov douc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Lu^te mingh Mbo^aatc nyei ndeic nzaaux mbiauh. Liuz mbuo buatc taux Mbo^aatc zoux nyei sic caux ninh gorngv nyei waac, aengx liemh ninh nyei gong-mienh zoux ndeic nyei yietc zungv bou caux ninh gorngv nyei waac. Mbuo buatc gorngv ninh mbuo za'gengh lomh nzoih hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo ziang naaic zoux cuotv daaih bun mbuo buatc gorngv ninh mbuo se sienx Ziouv nyei mienh. Mbo^aatc se benx yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh. Ninh yaac mangc sic samx sic nyei mienh. Ninh cingx daaih haih gorngv Lu^te se benx yietc dauh dongh waac maaih mengh dauh longx nyei mienh, weic zuqc ninh hnangv haaix nor tengx ninh nyei maa-buoc, ninh hnangv haaix nor zoux bun ninh maa-buoc nyei jauv-louc, mv deix yietc zungv waac daaih taux Mbo^aatc nyei m'normh. Mbo^aatc haiz liuz, ninh hiuv duqv gorngv mv dauh m'sieqv dorn se benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Liuz ninh aengx gorngv taux mv dauh m'sieqv dorn se guangc jienv ninh ganh nyei deic-bung, ninh ganh nyei domh mienh diex maac, ninh ganh nyei cien-ceqv, daaih caux dongh waac ninh mv hiuv duqv nyei mienh, mv hiuv duqv nyei fingx. Yaac mv zeiz daan guangc naaic hnangv, yaac guangc jienv ninh mbuo nyei zienh daaih kaux I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh. Mbo^aatc gorngv nyei waac ninh gorngv, Tov mv dauh Tin-Hungh dongh meih daaih kaux ninh mv dauh Ziouv naaiv, ceix dunh yunh nyei fuqv bun meih oc. Naaiv se benx Mbo^aatc gorngv nyei waac orqc. Liuz taux ziangh hoc nyanc hnaangx ninh yaac mv kuei jienv Lu^te. Ninh gengh zorqv ga'naaiv nyanc lo haaix bun Lu^te nyanc. Lu^te nyanc nyei ziangh hoc ninh yaac mv la'kuqv ninh nyei maa-buoc. Ninh liouh yaac zorqv cuotv deix hitv deix hmuangx ninh dorh nzuonx bun ninh maa-buoc nyanc. Ninh mv daan nzaaux duqv mbiauh hnangv, ninh aengx liemh lungh muonz wuov donx hnaangx dorh jienv nzuonx bun ninh maa nyanc. Mbuo buatc gorngv Lu^te zoux nyei jauv caux Naa^o^mi zoux nyei, caux Mbo^aatc zoux nyei, ninh mbuo yietc zungv zungv benx Ziouv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv nyei waac se ninh mbuo bangc Ziouv zoux ninh mbuo nyei gorn-ndoqv, dorh Ziouv daaih zoux ninh mbuo mbu'ndongx mienh, ninh mbuo cingx daaih haih zoux duqv mv deix jauv, ninh mbuo cingx daaih haih gorngv cuotv mv nyungc kuv waac. Mbuo mienh naaic se gorngv hnyouv mv zeiz kuv mienh, mbuo ndongc haaix gorngv kuv waac mv baac maaih nzunc fai maaih norm hnoi, maaih ziangh hoc ninh ziouc haih hinc ninh ganh nyei zien-zien nyei wuov nyungc eix leiz cuotv daaih bun mienh mangc duqv buatc fai zieqv duqv nyei oc. Aav dangh jaa-ndaangc mbuo hoqc taux ih hnoi nyei jauv-louc, mbuo mangc gaax gorngv Naa^o^mi hnangv haaix nor tengx ninh nyei mbuangz aengx lorz siang-jaa oc, aengx lorz siang-jaa dorng. Jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mienh waac caux Janx-Kaeqv waac. Janx-Kaeqv gorngv tuoz luoz. Tuoz luoz se mbuo gorngv da'lueiz. Mv hiuv gorngv ih jaax hnoi nyei mienh lunx mienh mbuo buatc jiex nyei fai? Zinh ndaangc loz-hnoi nyei mienh nor mbuo hiuv duqv nyei orqc. Da'lueiz se mbuo longc ndiangx zoux daaih, mbuo fiou daaih bun ninh nyei ga'ndiev dueiv fai ga'ndiev ndoqv laic nyei, junh nyei, longc wuov ndiangx-junh liuz pai liuz fiou daaih bun ga'ndiev bungx laic nyei. Liuz mbuo zorqv ndo waac hlaang nzenc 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 daaih bungx mingh bun ninh hnangv nor guinh njuangc njuangv nyei guinh guinh guinh. Fai maaih deix mbuo dorh mingh saaix nor mbuo zorqv da'lueiz mingh mborqv mienh nyei. Mborqv liuz mienh nyei king fai mienh nyei dingh, mienh nyei nzin mingh, mbuo nyei haih guinh duqv nor mbuo hingh wuov nyungc orqc. Naaiv buatc Janx-Baeqc-Miuh yaac jiuv nyei orqc, mbong zaangc mienh nor, nzengc nzengc nyienz deix ga'naaiv nyei. Loz-hnoi wuov baamh mienh yaac jiuv da'lueiz nyei orqc, m'jangc dorn jienh mborqv da'lueiz haic. Naaiv mbuo gorngv da'lueiz naaiv, ninh gorngv 陀螺 orqc, se daaih dongh wuov joux waac oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih dingh dangh muangx dangh nzung ndaangc liuz, aav dangh mbuo maaih maanc daaih gorngv taux Lu-te nyei jauv oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Lu^te da'3 zaang da'1 yiemc mingh. Mv baac jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor, mbuo aengx daaux nqaang diqv dien fai da'huotv paan taux loz nyei mv dien orqc. Mbuo ganh samx mangc Mbo^aatc gorngv nyei waac. Ninh gorngv nyei waac naaic hnangv mbuo mienh gorngv, mv dauh mienh naaic haaix jangx wuonh wuonh wuov suonc nyei wuov nyungc mienh. Ninh gorngv nyei waac naaic ninh mv la'guaih gorngv daaih cuoqv mienh fai zoux bun mienh nyaiv. Hnangv mbuo maaih deix m'jangc dorn fai houh saeng, ninh mbuo yietv buatc sieqv fai buatc m'sieqv dorn, ninh mbuo gorngv waac naaic nzengc nzengc jienh daux m'sieqv dorn nzengc nyei saah. Hnangv maaih deix mienh gorngv, meih nzueic haic niaa, sieqv dorn yaangh aac, fai duqv mbuo maaih maengc duqv meih longc hnangv naaiv hnangv wuov, mbuo gorngv deix waac, Mbo^aatc ninh mv gorngv nyungc waac. Ninh gorngv nyei waac se nyungc-nyungc se benx domh mienh nyei waac. Ninh nyei joux-joux waac se benx ndau wuov muangx liuz za'gengh tengx orn duqv hnyouv nyei waac. Liuz daaih taux naaiv mbuo mangc gaax, Lu^te mbuo i mbuangz-maac hnangv haaix nor mingh wuov douc. Ging-Sou gorngv taux Naa^o^mi jiez gorn ninh gorngv mbuox ninh nyei mbuangz gorngv, Yie oix zuqc lorz jaa bun meih dorng weic bun meih duqv kuh yiem kuh nyanc maiv zeiz? Ninh haiz ninh mbuangz gorngv taux Mbo^aatc nyei jauv, gorngv taux ninh mingh ndeic nzaaux mbiauh nyei jauv. Liuz ih zanc ninh hiuv duqv gorngv Mbo^aatc caux ninh nyei m'jangc dorn juangc fingx nyei mienh, liuz yaac benx yietc dauh cien dongh caux ninh mbuo fatv nyei cien. Ei ninh mbuo nyei leiz nor, Mbo^aatc se maaih leiz aengx haih bun ninh duqv nzipc fu'jueiv buonc mingh wuov douc, weic zuqc ninh i dauh dorn daic mi'aqv mv baac mv gaengh duqv yietc dauh guaax fun. Se gorngv hnangv nor nor, E^mbi^me^lekv nyei nziaamv-fei naaic zien naaic haaix jangx ziouc wuov baac mi'aqv fai juotc mi'aqv, ninh nyei douh zong, ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv ziouc wuov mv maaih. Weic naaiv Lu^te se benx yietc dauh ninh nyei kuv mbuangz, mv gunv benx janx yaac baac daaih taux caux ninh mbuo yiem jienv naaiv. Liuz ninh gorngv, Naa^o^mi gorngv ninh oix lorz siang-jaa bun ninh nyei mbuangz dorng weic zuqc oix bun ninh nyei mbuangz kuh yiem kuh nyanc. Liuz ninh zaqc gorngv mbuox ninh mbuangz gorngv, Mbo^aatc dongh meih gan ninh m'sieqv bou mingh huaav ndeic nzaaux mbiauh wuov dauh wuov, m'dauh naaic benx yietc dauh mbuo nyei cien-ceqv. Liuz ninh mbuox ninh nyaam gorngv, Ih muonz nyaam oix zuqc nzaaux sin, nzaatv deix youh liuz oix zuqc aengx zuqv ndau waac gauh nzueic gauh longx jiex wuov yiemc lui-houx, liuz mingh wuov haav mborqv mbiauh ciangv. Mv baac mingh nyei ziangh hoc mv dungx bun ninh hiuv duqv gorngv meih yiem haaix. Oix zuqc zuov taux bun ninh nyanc ziangx hnaangx nzengc, zuov taux ninh bueix haaix norm dorngx, meih ziouc mingh taux wuov ninh nyei zaux-hlen, mingh taux nzien nqoi mv dien ninh nyei suangx daaih gomv jienv meih. Liuz aeqv, aav dangh mingh wuov douc oix zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc nor, ninh ganh haih gorngv mbuox meih nyei. Naaiv se ninh maa-buoc funx ziangx, mbenc ziangx nyei za'eix oix bun ninh nyei mbuangz hnangv nor zoux. Lu^te ziouc mbuox ninh nyei maa gorngv, Da'faanh maa gorngv haaix nyungc yie ei jienv zoux nzengc. Ninh ziouc njiec taux mborqv mbiauh ciangv ziux ninh nyei maa-buoc mbuox nyei yietc zungv waac zoux nzengc. Mienh muoz-doic aac, Naa^o^mi se za'gengh hnamv haic ninh dauh mbuangz, hnamv daaih dorngx ninh ganh nyei dorn, ninh ganh nyei sieqv. Liuz taux norm hoc ninh hiuv duqv gorngv ninh mbuangz corc lunx nyei, oix zuqc aengx maaih siang-jaa. Se gorngv hnangv naaiv caux ninh yietc liuz yiem jienv se nqa'haav hingv ninh haih kouv, weic zuqc mbuo yaac gox, mbuo mv haih yietc liuz goux mangc ninh. Naa^o^mi cingx daaih mbuox ninh mbuangz gorngv, Mbo^aatc se benx yietc dauh mbuo nyei cien-ceqv, yiem fatv jiex wuov dauh wuov. Ninh haih maaih leiz nzie mbuo. Ninh se dongh haih goux mbuo wuov dauh mienh. Mbuox ninh mbuangz gorngv, Ih muonz meih oix zuqc nzaaux sin, oix zuqc mbenc, zuqc liuc leiz meih ganh, liuz oix zuqc mingh huaav mborqv mbiauh ciangv. Liuz samx mangc gaax, Mbo^aatc yiem haaix norm dorngx, ninh bueix haaix norm dorngx, meih oix zuqc mingh bueix jienv ninh zaux ga'hlen. Liuz aeqv, nzien dien ninh nyei suangx dongh wuov gomv jienv zaux wuov kuaaiv suangx wuov, homc jienv deix meih. Liuz aav dangh se gorngv ninh buatc fai ninh hiuv nor, ninh ziouc mbuox meih gorngv zuqc hnangv haaix nor zoux. Se gorngv mbuo benx mbuangz nyei mienh mbuo haiz hnangv deix nor, benx haaix jangx maiv oix zoux fai nyeiv maiv zoux, weic zuqc m'jangc dorn nyei huaav mborqv mbiauh ciangv naaic, lengh nyei dorngx yaac benx lungh muonz zanc. Ninh benx yietc dauh domh loz-benv, maaih gong-mienh camv gau fiungc aqv. Liuz aeqv, mbuo benx ganh nyungc janx daaih taux ninh mbuo nyei dorngx, mbuo aengx benx auv-guaav, aengx benx sieqv dorn, heuc mbuo ganh hnangv nor mingh lorz ninh. Haaix jangx mbuo naaiv gengh haih duqv zoux nyei orqc. Hnangv deix nor hnamv haaix jangx maiv doic zoux nor. Mv baac Lu^te gorngv mbuox ninh maa, Da'faanh maa heuc zoux haaix nyungc yie laengz zoux nzengc. Liuz nqa'haav Ging-Sou gorngv taux Mbo^aatc nyanc liuz hopv liuz ninh hnyouv njien-youh nyei ziangh hoc, ninh ziouc mingh bueix jienv ninh mbiauh ndui ga'hlen. Lu^te ziouc hnengh hnengv nyei mingh taux nzien nqoi ndo waac homc zaux nyei suangx bueix jienv naaic zaux-hlen, bueix jienv Mbo^aatc nyei zaux-hlen. Ninh mv zeiz mingh caux Mbo^aatc bueix oc, mienh muoz-doic aac. Taux ndaamv muonz Mbo^aatc liemh zeih nyie daaih mbienv sin, buatc dauh m'sieqv dorn bueix jienv ninh zaux-hlen. Naa^o^mi mbuox ninh mbuangz mingh naaic, mingh taux bueix jienv Mbo^aatc nyei zaux-hlen, se bueix aiv nyei dorngx, bueix dauh mienh funx zueiz nyei dorngx, benx maiv jaaix nyei dorngx, se benx zaux. Bueix jienv naaic liuz nzien dien suangx daaih gomv jienv ninh ganh. Liuz aeqv, taux ndaamv muonz ndaamv seix Mbo^aatc yietv mbienv sin, ninh ziouc liemh zeih nyie daaih liuz buatc dauh m'sieqv dorn yiem jienv ninh zaux-hlen haeqv ninh orqc, mv hiuv duqv gorngv naaic haaix dauh. Mbo^aatc ziouc naaic gaax ninh gorngv, Meih benx haaix dauh? Lu^te gorngv, Yie se meih nyei m'sieqv bou, Lu^te. Tov meih longc meih nyei lui-juoqv nzie jienv yie, weic zuqc meih zoux dauh gauh cien jiex nyei cien-ceqv. Mbuo muangx Lu^te gorngv nyei waac, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh hiuv duqv Yiutai Mienh nyei leiz oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic zuqc ninh nyei maa-buoc gorngv, dongh wuov dauh se benx mbuo nyei cien, dongh waac gauh fatv jiex wuov dauh cien aqv. Ninh maaih leiz goux yaac nzie mbuo. Ninh cingx daaih mingh taux muangx jienv ninh maa-buoc nzie mv dien Mbo^aatc nyei suangx daaih gomv jienv deix ninh. Mbo^aatc nyei daaih mv hiuv gorngv naaiv benx haaix dauh, naaic gaax meih benx haaix dauh? Ninh ziouc gorngv ninh benx Lu^te, meih nyei m'sieqv bou. Liuz ninh ziouc aengx nzipv jienv gorngv, Tov meih longc meih nyei lui-juoqv nzie jienv yie, se tov meih nzie yie, tov meih goux mangc yie, ei meih mbuo Yiutai Mienh nyei leiz wuov, weic zuqc meih se benx yietc dauh cien jiex nyei wuov dauh muoz-doic. Tov meih nzie yie, se nzie meih nyei lui-juoqv nzie yie. Lu^te gorngv naaic se ei ninh mbuo Yiutai Mienh nyei leiz nor se tov Mbo^aatc goux ninh, ziux goux ninh yaac longc ninh zoux auv weic aengx duqv fu'jueiv daaih funx benx ninh nyei nqox nyei buonc wuov nyungc wuov. Ei ninh mbuo leiz se zoux duqv nyei. Ninh cingx daaih hnangv nor gorngv. Ninh mv zeiz gorngv hnangv mbuo mienh gorngv saeng gau, liaa gau, mv fiungc aqv, ndamv muonc ndamv seix mingh lorz m'jangc dorn, se maiv zeiz hnangv nor. Ninh mingh se ei leiz mingh. Ninh mv zeiz mingh caux wuov dauh bueix, ninh mingh bueix wuov dauh nyei zaux ga'hlen. Bueix jienv zaux ga'hlen liuz, wuov dauh nyie daaih, wuov dauh hiuv duqv liuz ninh mbuo gorngv nyei jauv, muangx ninh mbuo gorngv nyei waac, se mv zeiz hnangv sieqv dorn houh saeng meih daux yie daux meih nyei waac, mv zeiz gorngv nyungc fu'jueiv waac. Ninh mbuo gorngv nyei waac se ziux wuov ninh mbuo nyei leiz gorngv, gorngv daaih za'gengh benx domh mienh nyei waac. Liuz mbuo mangc gaax Mbo^aatc hnangv haaix nor gorngv. Mbo^aatc gorngv, Sieqv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun meih oc. Ih zanc nyei en-zingh bun cing se gauh hlo zinh ndaangc nyei en-zingh, weic zuqc meih maiv mingh lorz mienh lunx mienh, maiv gunv maaih fai jomc. Sieqv aac, maiv dungx gamh nziex. Meih tov nyei nyungc-nyungc yie oix tengx meih zoux nzengc. Yie nyei buonv-mungv mienh yietc zungv hiuv duqv meih se ziangh horngh nyei m'sieqv dorn. Ninh gorngv, mv gunv yie zoux gauh cien jiex wuov dauh cien-ceqv, mv baac aengx maaih dauh corc aengx gauh cien yie. Ih muonz meih bueix naaiv taux lungh njang liuz, hitv deix yie oix ziux dongh waac cien jiex nyei cien-ceqv nyei leiz zoux. Liuz se gorngv ninh oix nor, se longx aqv, bun ninh liuc leiz meih. Mv baac se gorngv ninh mv oix nor, yie ziangv jienv yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh laengz waac gorngv, yie laengz oix ei jienv gauh cien jiex nyei cien-ceqv nyei leiz zoux, yaac mv gamh nziex, mv dungx gamh nziex oc. Meih gunv bueix jienv naaiv taux lungh ndorm fai taux lungh njang mingh. Mbo^aatc ninh hiuv duqv gorngv Lu^te daaih bueix ninh zaux-hlen, ninh yaac mv gorngv doqc, weic zuqc Lu^te mbuox ninh gorngv, Tov meih nyei lui-juoqv nzie deix yie, weic zuqc meih benx gauh cien jiex wuov dauh cien-ceqv. Hnangv nor Mbo^aatc ziouc hiuv aqv gorngv Lu^te gorngv naaic se gorngv taux haaix nyungc. Se gorngv taux gorngv, tov meih nzie E^mbi^me^lekv nyei hmuangv doic, tov meih bun ninh mbuo aengx maaih nzipc torngx mienh, tov meih aengx tengx ninh mbuo maaih zeiv-fun zeiv-faqv mingh wuov douc, weic tengx ninh mbuo nzipc ninh mbuo nyei douc zong mingh wuov douc, ninh mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Se gorngv mv maaih meih nor mv haih mingh wuov douc aqv, mv haih maaih siang-baan mienh. Weic naaiv Mbo^aatc hiuv duqv, Mbo^aatc cingx daaih gorngv, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, weic zuqc ih zanc meih zoux nyei en-zingh naaic gauh hlo jiex zinh ndaangc dongh meih zoux nyei. Zinh ndaangc meih zoux se meih liuc leiz meih maa-buoc, meih guangc jienv meih nyei domh mienh diex maac, guangc jienv meih deic-bung, guangc jienv meih ganh nyei zienh, liuz gan jienv meih maa-buoc daaih taux naaiv, caux yie mbuo yiem. Meih yaac ziepc zuoqv nyei jienh nyei goux mangc meih maa-buoc. Zinh ndaangc nyei en zungv ndongc naaiv nyei longx aqv. Mv baac ih zanc nyei aengx gauh hlo, gauh camv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh oix maaih fu'jueiv, oix maaih gu'nguaaz daaih funx benx ninh nyei nqox nyei buonc bun ninh mbuo naaiv norm biauv nyei mienh aengx maaih mienh nzipc torngx mingh wuov douc. Mbo^aatc mangc taux norm dorngx, ninh gorngv heuc dongh mv duqv gamh nziex oc. Yie oix ei jienv leiz zoux, mv baac yie hiuv duqv gorngv aengx maaih dauh aengx gauh cien yie. Hitv deix yie mingh naaic dangh ninh. Se gorngv ninh eix duqv nor, ninh goux meih aqv, ninh longc meih zoux auv aqv. Mv baac se gorngv ninh mv zoux nor, hitv deix yie a'hneiv nyei longc meih zoux auv liuz, ei jienv Yiutai Mienh nyei leiz zoux. Mbuox Lu^te gorngv, Mv dungx gamh nziex, meih gunv bueix naaiv taux lungh njang mingh. Bueix taux lungh njang yaac mv zeiz gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo mv zoux haaix nyungc oc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc ninh mbuo mv duqv nitv doic. Mbuo mv dungx hnamv taux gorngv naaic ninh daaih ziangh muonz yiem naaic, naaiv daaih mangc ziangx aqv, pianv ndutv, mv zeiz. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc. Bueix taux lungh njang, Lu^te ziouc bueix jienv Mbo^aatc nyei zaux hlen taux lungh ndorm. Mv baac ninh jiez sin nziouv nyei corc zieqv maiv gaengh duqv mienh nyei ziangh hoc, weic zuqc Mbo^aatc gorngv mv dungx bun mienh hiuv duqv gorngv maaih m'sieqv dorn daaih naaiv mborqv mbiauh ciangv. Mbo^aatc benx yietc dauh dongh waac ninh haih beu m'sieqv dorn nyei mengh. Ninh haih goux m'sieqv dorn nyei mengh, ninh mv bun m'sieqv dorn nyei mengh dauh waaic. Ninh yaac mv zoux haaix nyungc haeqv mienh. Ninh bun wuov dauh bueix jienv ninh zaux hlen taux lungh njang. Liuz aeqv, Mbo^aatc ziouc zorqv ndau waac Lu^te nyei maaih kuaaiv ndie dongh ninh buix jienv daaih, wuov kuaaiv ndie ziouc zorqv daaih zaeng jienv liuz aeqv, dox mbiauh bun Lu^te liuz bun ninh ndaam jienv deix mbiauh nzuonx. Mbuo buatc gorngv Mbo^aatc nyei hnyouv za'gengh ndaauv, za'gengh longx. Ninh gengh benx yietc dauh suonc haic nyei m'jangc dorn. Se gorngv benx mbuo mienh maaih m'sieqv dorn lorz mbuo, lungh muonz zanc nduqc nduqc dauh m'sieqv dorn daaih taux naaiv daaih, ninh daaih lorz mbuo, se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv nyei, oix zoux haeqv ninh yaac duqv, zeiz saah? Oix zoux daaih haaix jangx maeqv ninh fai zaanc ninh, mbuo yaac zoux duqv nyei. Mv baac Mbo^aatc hnangv nor zoux. Mbo^aatc se haih beu yaac goux jienv Lu^te nyei mengh. Liuz lungh ndorm zanc lungh mbiouh mbiouh njang dongh waac mangc mienh mv gaengh zien nyei ziangh hoc, ninh ziouc jiez sin nzuonx. Nzuonx nyei ziangh hoc Mbo^aatc yaac mv zeiz gorngv bun Lu^te ziouc wuov nzuonx mi'aqv, yietc nyungc yaac mv maaih, mv zeiz. Ninh ziouc aengx zorqv wuov kuaaiv ndie daaih hlaau duqv yietc tongv nyei mbiauh daaih bun Lu^te ndaam jienv nzuonx. Lu^te ndaam jienv mbiauh nzuonx taux biauv, ninh nyei maa ziouc naaic gaax ninh, Hnangv haaix nor, nyaam aac? Lu^te gorngv nzengc yietc zungv Mbo^aatc gorngv nyei jauv-louc bun ninh maa muangx. Ninh maa ziouc gorngv, Mv dungx nzauh, nyaam aac, zuov jienv muangx gaax. Naaiv deix sic oix cuotv daaih hnangv haaix nor, ih hnoi wuov dauh mienh zungv maiv hitv kuonx taux mbenc sung naaiv deix sic. Bun cing gorngv Naa^o^mi hiuv duqv gorngv Mbo^aatc se benx haaix nyungc mienh. Ninh mv zeiz benx ndau waac la'guaih oix zoux deix mv zoux deix nyei mienh. Ninh zoux sic ninh za'gengh njorngh nyei, ei jienv leiz, ei jienv horpc nyei jauv zoux naaic, zoux taux ziangx nzengc. Se gorngv lungh ndorm lungh nziouv nyei Naa^o^mi buatc ninh mbuangz nzuonx taux biauv, ninh ziouc hiuv duqv gorngv, ih hnoi naaiv hnangv haaix yaac baac, Mbo^aatc zungv oix zorqv mv deix sic mbenc sung nzengc. Se gorngv mv mbenc naaic, ninh zungv mv hitv kuonx yaac mv dingh nyei wuov nyungc wuov. Mv daan gorngv Lu^te benx maaih mengh dauh longx nyei mienh, benx ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, Mbo^aatc yaac benx yietc dauh mengh dauh longx nyei mienh, benx ziangh horngh nyei dorn. Liuz nziex ninh hnyangx-jeiv gauh hlang, gauh gox deix, weic zuqc ninh gorngv, Lu^te gorngv, Meih mv mingh lorz ndau waac mienh lunx mienh, mv gunv mienh maaih mienh fai mienh jomc mienh. Bun cing gorngv nziex ninh gauh gox camv deix nyei. Liuz nor mbuo mangc gaax, Ziouv nyei za'eix, Ziouv oix mbenc yaac oix liuc leiz nqa'haav hingv njoux en nyei jauv. Ninh cingx daaih bun mv deix sic yietc kang jiex yietc kang. Dongh mbuo ziex dauh mienh, mbuo mienh aah, mbuo mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic. Mbuo mienh aah, m'zing jaax nangv nyei. Mbuo mangc buatc ih zanc, mbuo mangc mv buatc nqa'haav. Mv baac Ziouv ninh hiuv duqv nqa'haav hingv nyei sic. Ziouv oix mbenc ziangx longx nyei bun mbuo, da'faanh mbuo muangx waac mv dungx zoux normh hoz. Yietc kang jiex kang nyei jauv ninh zungv oix dorh jienv mbuo. Mbuo mangc gaax Naa^o^mi mbuo i mbuangz-maac kouv nyei nzuonx taux naaiv, mv baac daaih taux daaih, ninh mbuo yaac haih mingh lorz duqv buatc ndau waac Mbo^aatc nyei ndeic, haih mingh lorz duqv waac ndeic-ziouv hnyouv longx nyei, hnyouv jangv nyei, maaih hnyouv nzie ninh mbuo. Mv daan mbuoqc naaic, zoux mingh zoux daaih ninh mbuo aengx hiuv duqv gorngv Mbo^aatc se benx yietc dauh ninh mbuo nyei cien-ceqv, benx ninh nyei nqox nyei muoz-doic yaac juangc fingx. Se gorngv hnangv nor ninh ziouc maaih leiz longc Lu^te zoux auv, weic nqa'haav hingv ninh mbuo duqv nyei fu'jueiv buonc haih funx benx waac Lu^te nyei nqox nyei buonc, dorn, ninh nyei dorn nyei buonc ziouc haih maaih fu'jueiv nzipc mingh wuov douc. Mbuo buatc Mbo^aatc se benx yietc dauh dongh waac ninh mv bangc, mv maaih mienh zoux haeqv Lu^te. Ninh yaac mangc Lu^te yaac mv zeiz gorngv bangc naaiv, mbuo zuqc gaanv lorz jauv daaih nyau jienv mv bun bungx guangc. Mbuo zuqc nyau wuov dauh mienh, weic zuqc wuov dauh mienh kuh yiem kuh nyanc, ninh se butv zoih nyei mienh, ninh maaih liangx maaih ndeic camv, ninh maaih gong-mienh camv. Mbuo oix zuqc nanv jienv, nyau jienv. Da'baav mienh haih hnangv nor zoux. Mv baac mbuo m'sieqv dorn mienh aah, mbuo mv zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv Ziouv mbenc dauh mienh daaih bun mbuo benx mbuo nyei nqox, mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo longc yaac longc duqv cing. Mbuo muangx Ziouv yaac zuov Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo duqv longc jienv gauh yaauc jiex mbuo ganh caangv daaih longc. Da'baav m'sieqv dorn se gaanv jienv dorh mbuo ganh mingh fungx bun mienh. Haaix jangx mbuo ganh oix zuqc gaanv jienv caangv bun mienh caux mbuo bueix, gaanv jienv nitv doic, weic bun dauh m'jangc dorn benx mbuo nyei mienh liuz mv mingh haaix. Naaiv se benx mbuo hnamv dorngc nyei jauv, ninh maiv zeiz horpc nyei jauv. Mbuo nyei sin benx Ziouv nyei. Mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv, mv gaengh taux ziangh hoc mbuo oix zuqc zuov. Ging-Sou yaac gorngv duqv mengh nyei, mbuo mv maaih leiz caux ganh dauh dongh mv zeiz mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox juangc coux bueix, weic zuqc Ziouv gamh nziev haic naaiv nyungc sic. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih zuotc jienv Lu^te caux Mbo^aatc nyei nyungc zoux, weic zuqc ninh mbuo laanh simv laanh, mv la'guaih zanc laanh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Yie se yietc dauh dongh zuiz-mienh, maiv puix duqv Ziouv njiec daaih njoux, mv baac Ziouv baeqc baeqc ceix bun nyei en. Laengz zingh maiv gaengh hnamv yie, laengz zingh maiv gaengh korv-lienh, siec jienv tin-dorngh njiec taux baamh gen. Yesu meih nyei hnyouv ndau haic, maiv gunv mienh zoux dorh bun meih, dongh haaix kouv meih yaac laengz diex weic yie. Naaiv se weic yie nyei zuiz, weic yie Ziouv cing zuqc siouv kouv, laengz diex ndamv jienv yiem Ziouv nzangc jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie ciev duqv Ziouv nyei cing jaaix, maiv maaih dorngx beiv. Yie a'hneiv duqv zingh liuz Ziouv meih nyei lamh, kungx lorz zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv aac, meih gengh maaih korv-fiqv, meih daaih diem Ziouv nzangc.